Usembut Menteri Rangba ke Jylla ubah kemiru ia ketenat penroi sor ubah senyau halang dhar ula pentikna pakipat ba jong ke Shalong kin sa Iohi ya ke Khyndailad ke Thymmai Hapoh Shisnem. Uni Menteri ula penbena ya kini namar ke jingtai ya ke Shalong Business Cum Tourism Center HMTC Building ya ke bala bo por ban pendep Hapoh Shisnem. Katkum ubah dhar kini ke projek kala Menteri Kam Hapoh ke Shalong Smart City ha ke jinglut jengsep ke balong Arts Park Khanriu Klotingka. Habakili Shapang ke jing pinwandur jong ke projek ubah dhar ula ong baka Sorkar kampat rai AA halor ke banbu ha kini ke multi complex bad ya kini ke baro on sarai hadien balada pantai ya kamala 260 crore, 16 crore. You see, now we are planning, we didn't fix what you can have more, you can have convention center, you can have hotel. That you see. After completion, the base government what to decide finally. Usembut Menteri Rangba